Niki narik kolor. Narik selimut. Nah, dekat. Berarti ini yang kecelakaan tadi tuh. Iya, yang cedera tadi tuh, dia dapatnya ini tuh dia. Banyak lah ya. Hah? Mana ayam lagi ya? Hajar, hajar. Sini, sini. Gebuk, gebuk, gebuk. Obat ini. Enggak. Bedul, Yam, bukan aku, Yam. Dak di sana, dak di sini, bedul lain kena. Ngopi. Ini gampangan, Om. Gampang ngopo, kan? Aku lagi, kata udah. Kata bener aku lagi. Diam salah, ngomong salah, apo kena kamu ni, kata dia. Dah, apalagi dia balik. Dia balik nanti perlu. Enggak kawan. Wow. Lagi blur. Wow. Wow. Kok kacau lah nepes sih? Wow. Tadi rambut tuh. Wow. Wow. Kalu kecengkang, Jo. Sampai elek jadi. Enggak, orang anu lagi.